Tôi to cố đô Huế vai ma tơ miệt to na um mẹ te mo pla eo son lem runtuang na kaniang tung khia plong bang sak na prang son. Akong rang na pla ting to na mo um mẹ cô mui te va ma no tơ trang ki pha kre am kpong Huế ki lem tendrom. Mui nge rtam a kpong Huế rheng va pleh na um mẹ ki neu tơ vieh am ting to hla tiu khui tua ton tơ kum hlak pla tơ trang ki hlau bang ki pa. Kle tơ tang hren pleng bang pro tơ mem ki hiang tai lem me cho na pla ting to hla sen. Nguyễn Thanh Thảo, rơneh ma nam mui pao chính hiệu hiệp cho hiệp ôi a phường Hương Sơ, thành phố Huế, Thừa Thiên Huế. Rồi na ma riềm khoa đồ họa, nghi trung Đại học Nghệ thuật Huế. Nẹ che cô, tung nẹng ki pa to, na tơ trang ma chiang, na tơ trang pia chiang ka, lен pro tơ trang ki neu te tỉnh Thừa Thiên Huế. Nghe rơtam cô, hiang cha ka giải A, bang ma em va pro na tơ mem ting to hla sen. Tung festival na tơ trang tơ mem tua ton te Huế, po tung pla cô na. Hên tơ môi ki hak va ngăn, kit bang mo ke tơ mem ting to hla sen, cha tơ mleng, va khoh cha tơ bre hôm môi tieh nơ cô. Nghe rơtam cô, ya a the tơ ka hlua hên na tơ trang ki pa, luang mơnua. Sen ai nong chiang kal kit ta tung tơ trang pro tiu bang tơ trang văn hóa te menge Việt. Sắp ing na ta troh nơ cô riêng sen hiang mot tung tơ trang reh ôi, mui tieh na tơ trang ki ma, tơ kum bang kuen menge. Riêng sen sun cho um mẹ chan tai a lap lua tung tơ trang reh ôi. Rơneh ma a Huế hak kit bang tơ nê tiu na tap na nhao na pue klo. Kle ma riềm ke nghi trung Đại học Nghệ thuật Huế, họa sĩ Nguyễn Thanh Thảo hiang tang trang pruk kre am te tơ na, mê cho nghệ thuật ing sen. Mo um kchua pro te ngoh long ka ma a che, ti sem bu sua, nan tai mo treu ki ma tai te, sun ôn cha hiam ma no te kpong Huế. Na kntọ tơ trang hren pro ki neu, tang trang ki neu, te mo nge rơsung neu, hak kit na nghệ thuật. Kle treng ma riềm ke nghi trung hiang paka, pruk tiu na chiang mỹ thuật pesiêm rah tơ mem pro ing kong prai, a pong a rah mo tơ mem ing hla bô đê, va pro kene me a rah treu hla sen va pro. Va che pro mui kta um ing sen, tơ trang ki pa ma mui me cho treu tơ mem. Na mo tiu te sen cha tai tai tang, sắp ing hla cha kung, bang tha đai sen, sra cho na mo tiu chiang va pro mui kta um. Ki tơ trang pi pro a the hren pro ton ki năng. A Huế ai hên na kpong ki pet riêng sen. Tung thành phố mau long sen sun ôi cha rak phê bang pet neu va so mau ke tơ mem va pro. Na sen kle pue so kum tam bang treu pkiang tung pla tơn tru chu va sen cha rak phê kin treh lem knai to lai khe mau tiu tung cha sen cha so va teng khang bang va pe pro. Na mang tiu trem tua um, na trem tiu tơ mem me sen kum cha pe pro, tiu trem tua pha kre, am tơ tro bang tơ trang ki va pro um. Cho phù hợp với quá trình tạo hình. Và tùy theo cái sản phẩm đấy mình có cách xử lý cái Pơtih mang tiu na trem tua ke tơ mem va pin ai tua mkrua pro hla sen ka phara te rpo va pro na ke tơ mem khoang ki me. Na pơtih pin ngăn na mo tơ trang ki ka chiu tingga me cho a the ka chiu na kong tô bang kong me bang kntro chu tingga va am nge thơ ki me chiang va pe pro mo tua ke tơ mem. Na sun chiang pro mui tua tơ mem đen tơ trong hla sen me cho va pro eng. Nơ a che cô treng ai mo tơ mem ktong peng pro ing hla sen ki pa ma mui te menge pro ktong me cho tơ veh bang va chiang chep. Ƀăng um bro eng sen suă athe ntai hen na mâu trêu tiu suă me la tơdruă mâu krua, tơlem tua athe ntai mâu tua para tơrpo, apuang me cho hla ntre tơntrang va bro siam am kơta um. Ki hôm te hla sen me cho na mâu phiện te hla, mơ chiang chiang na mâu truang um kơchua kơlem. Mâu hla kan quyện mrŏ tơrpo. Va mơ chiang bro chiang mâu tua um me ki tơviah. Na tung pla pơklep na họa sĩ hlôi the ngan na ngia bro um hlôi athe bro tro tiu na kỹ thuật pơklep te lai am kơta tro ƀă ache ƀă nga um. Vi hla tro tơchia. Hla sen si a nga sun cho treng na kơchua truang am ka kơta um. Kô cho na treng kơta tro am tơtruang va bro mơngơk va mơngơk na hei rte ƀăng kêu kơ nhen. Na treng kêu khang hiăng bro chiang na mui truang ki kra ti tro na tơlia tiu na ker hnam hiăng pơkă. Na truang um cha bro na tiu kle. Na mâu hla sen đung lo kum cha tơkum a nga, va bro mâu kơta hla mơ te hla sen sun kal ai na mui rơno ki va bro ƀăng kong sun cho va bro am ga kra treng va ba kra rup na pe bro tiu tơ um. Hla sen sun cha pơklep ƀăng tơrpo mui te na ra che ki ôi tung te me ha. Ra che hlôi kô va pơklep răk ve am ga hlôi cho na tơmem va bro kra hla tiu na tơtruang poi va ti nge ki che va kơchua bro. Hla sen cha bro um te lai am ga ai truang kơndo ƀăng kơndrŏ kơweng sun mơ te hla kong khăt me ha. Ƀăng tua pe bro ki te kô kle treng kep khang. Me hla kum cha bro tiu um cha nge ki keh kơchua poi rơheng va. Hla sen kle treng bro ƀăng kong kei va pơklep kung hla ƀăng mui kơsai mem va tơlei pơkra kra tiu mâu truang ki para tơrpo. Hla sen đung cha pơkra truang um am ga kra tơnit. Lá sen nổi được gắn xuống nền tranh một cách chắc chắn. Cái quan trọng nhất của một bức tranh lá sen là phải Ki kal ma mui, me cho te mui kơta um hla sen, me cho athe mơ krua hla, lơ reng sen, lơ đai sen, mui te me va mơdăt na kơntrŏ tro khum. Mă mơ đui cho tơtruang ki pik mơngơk am hla sen, mui te na kơchua, mui kơta um, na họa sĩ kum kơchua na mâu mơngơk tiu na tơtruang hrien bro te tơna, lơ sun chiang pik na mơngơk mui te sen khăt, lơ pik na mâu mơngơk pha kra, tơrpo, va ai na mui kơta um ki lem. Tơtruang ki bro um mui kơta um ing reng sen ga chia pa, tơlem tiu bro săp ing, mơ krua tơmem ta troh na treng pik na mơngơk me cho tơtruang ki bro mơnton, a tơlem tiu bro sara ki bro mơnton na cho phut, ƀăng to lai hai ta troh na pla hai măng tiu. Kô sun cho na tơtruang ki mơnua te ƀăng nge ki hrien bro sua va bro mui tơmem ing sen. Vai ti sem pu cho na mui nge họa sĩ te. Sun ôi athe hrien pleng na mâu trêu tơmem va răk am um bro te tơna kra lem tiu na khe rơhnam. Cái mong muốn khi mà theo đuổi cái dòng sản phẩm Tơtruang ki a poi va treng pe bro tơmem ing hrien pleng ki kô. Mer heng va bro hen a tơmem nghệ thuật na ing luang sen, a kum bro ga chiang mâu tơmem nghệ thuật ing sen. Me cho pin poi va ƀăng tiu me la nge a kum mơ chiang bro hen tua ke tơmem ta ing luang sen. Ti sem pu bro um ing sen mâu tơmem cha họa sĩ Nguyễn Thanh Thảo hrien bro ga ai hen tua. Kơtong peng ing sen sun cho mui tơmem ke tơviah, uan tai ing mâu phiện hla, ngoh hiăng bro hen tua, kơtong ki lem ma ngăn. Kô cho tơtruang pe bro hlo ki hôm păng năng te ngoh ing tua bro na tơmem sen. Tận dụng các họa tiết từ gân lá, anh và cộng sự đã tạo nên nhiều mẫu túi rất bắt mắt. Những cái chất liệu khác thì nó rất dễ xử lý, nhưng mà đối với những Mâu trêu tơmem ki e ga sun tơle va pe bro, la ƀăng mâu tơmem ki kong kô sua tơtruang ki bro ki apuang ga pa ma mui. Mi pin rah na mâu tŭ tơhmiăm hla sen, mâu hla sen ki lai ki tơtro. Tro kơntrŏ hnam va bro ăm ga tơhmiăm tai lem. Ma pia neu pin bro mơngưk na kơntrŏ kra ting ga, ai mui tơtruang ki bro mơngưk bang kơntrŏ kra ga ton, sua ti se jot na bro mui pia hai kum jiang oh. Jot na mui nge huyện Kpong Huế, tơkum bang văn hóa ti Huế, Nguyễn Thanh Thảo ti hiết lôi na um mẹ pla ting to Huế ki hma. Ing hla sen ngoh sun bro mâu tơhmiăm ting to ki tơviah la sun ja rak ve lem te ting to Huế. Hla ga tơlê tơhneng pin athe bro rke na tring bro athe pue bro tơlai va ăm mâu trong ku ja đung a ting to ăm ga lem ta. Mâu tơhmiăm ti họa sĩ Nguyễn Thanh Thảo, ja hen nge tơmui lăm troh um yo tung tơnei tia bang a kong ti e, kir hing va troh va rue. Rem hai hen khu tơmui tring lăm troh a Huế hiang mot pô na tiu jiang bro bang tơmpleng tơhmiăm ti ngoh va tơtang hle pleng na tua bro bang rue ke tơhmiăm a ku. Ruah a puang a ja tram hlo na ke tơhmiăm ku a hak va khat sua ruah a puang hlo me a tơmiet ga bro na hak va te. La kle tring piu ngan bang ja tơmpleng me jo tua ki khat nang kle pi bro me ja man ga ton ta ha. Ti sim bu ja tơmui hak va rue bang ai hen a tơtruang ki tui ki hum khat na mâu tơhmiăm bro ti họa sĩ Nguyễn Thanh Thảo sin ôi ja mâu khu ngan jiang hlo mơnei khat. Còn được các nhà chuyên môn đánh giá cao. Ki lem ma mui tung hren pleng pi bro ti ngoh Thảo me jo ja ngan hlo ki lem ti sen ing hen na tiu truang ing riang ing tơkang hla kung. Rơthăm neu ta đai khang ti sen sun jiang mui tia na um mẹ ki lem ha. Ngoh Thảo kun tai tai tang mâu tơtruang ki me va pi bro mâu ke tơhmiăm nghệ thuật hlo lem tơviah bang nang. Sen tung nghệ thuật bro um Việt jo mui tơtruang hren bro ki nhin, ja ma hno ing hen na mâu tŭ tơhmiăm rơnua na mỹ thuật. Sen ti sim bu jo tơtruang hak va hren bro ti mâu nghệ nhân hơnrui nah ti me nụ ku mâu họa sĩ rơsung nụ ku sun te ai hen na tơhmiăm ki bro tai hôm bang tơtruang pasa na sen ing hen na truang ngan. Tơpui tui bro na ing um phara tơrpo la sara ma hno ki kơnê khit ti mâu tua riang hiang mot trao tung muhua ti quyền ngo Việt a ku. Pô cho hlo tơtruang kin tai hôm bang nang ti hơnrung quyền ngo ti Việt pin ku.